Hadirin, makanya uroe nyoe, nyang peureulée tapike, tarenungkan siat droe-droe tu, pribadi kita sendiri. Tapike hai droe-droe tu, karena yang mampu untuk memikirkan tentang diri kita hanya droe-droe tu. Hai diprediksi lé ureuëng laén. Kadang-kadang bunoe lam ucapan, bunoe tingkah laku lam até droe kiban. Jadi uroe nyoe untuk geutanyoe berhijrah dan mulailah kesadaran dari droe-droe. Ureuëng ubena ék geupeugah nyoe. Para pendakwah-pendakwah, para khatib-khatib, beupadum ka sapo jeuet peugah nyoe, beupadum jeuem sapo jeuet ceuramah nyoe. Meunyoe geutanyoe hana bak droe bacut, saban cit kosong. Sabab para khatib-khatib, para pendakwah-pendakwah hanya mampu untuk menyampaikan, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Berilah peringatan, karena bahwasanya peringatan jeuet keu manfaat bagi ureuëng nyang beriman. Hanya jeuet keu sebagai peringatan mantong, jeuet peugah-peugah hai mantong. Tapi untuk berhijrah ureuëng, sidroe ureuëng leubeh gét, nyan hana mampu. Nyan buet Allah Subhanahu wa Taala. Jangankan tanyoe manusia biasa, manusia luar biasa mantong para nabi hana mampu cit untuk geupeugét sidroe ureuëng. Contoh, lam sejarah nyoe mantong teubayang, mantong teukeunang kiban sejarah masa Nabi Nuh alaihissalam. Kiban hék Nabi Nuh mendakwahkan umat ratusan tahun, tapi nyang meuiman, nyang tem jak sajan Nabi Nuh padum droe sajan. Jangankan ureuëng laén, aneuk sendiri hana tem ikot ya. Hai tem beriman kepada Nabi Nuh, nyang dikenal dengan Kanaan. Aneuk Nabi Nuh hai tem beriman kepada Nabi Nuh. Nyan Nabi. Sidroe Nabi nyang maksum, hana pernah melakukan kesalahan demi kesalahan. Tapi hanya mampu untuk geupeugah-peugah. Hanya mampu untuk mengingatkan saja. Apalagi nyang peugah haba nyang uroe nyoe ureuëng biasa. Kon para nabi. Makanya dibaca uroe nyoe bak droe. Jawabannya bak diri kita masing-masing. Oh, singoh peureulée syeuruga, maka tempuhlah, taraihlah beuna tiket takwa.